Thiaj ua nrov. Kuv hais tias kuv yog txiv Nyiaj Xyooj tuaj lawm. Hnub no peb tuaj pom tuag peb tus muam, nws poob nws tau tag sim neej lawm. Hnub no peb tuaj saib tuaj xyuas peb tus muam na. Hnub no peb tus muam ces tau tag sim neej lawm na, peb tus phauj tus ntxhais na. Ntawm no yog cov hauv qhua no peb zos na. Ho lawv tseem tuaj tsis tau tag thiab, tuaj coob kawg li thiab os. Ntawm no lub tsev nyob no na. Kwv tij phooj ywg nyob, kwv tij neej tsa nyob twg nyob lub teb chaws twg los hlub mov thiab tshua tuaj nrog saib nrog xyuas na. Mus hnub, mus hnub. Txawm tom peb thiab no vauv.